Welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi ami laga bhabana ki thakise, etu laga olop Naga manu logote share kuribole mon hoi kena aji bi ahi ase. Viewers khan, apuni khan sob etu thumbnail te ki thakise, etu dikhi loise. Nagaland te kile ekta jhamela laga state etu hoise. Moi etu laga opor te olop Naga manu logote share kuribole mon ase. Moikhan etia Nagaland te saise koile, sob jaga te ekta, ekta, ekta jhamela, jhamela, jhamela etu hi jai kena ase. Ki nimite etu jhamela toh olai ase? Leadership laga weakness moi bhabana te etu paise. Leadership etu bia hoise koile toh kote kote hoile bi jhamela ola laga etu dikhibo parise. Etu nimite moi aji etu olop etu share kuribo. First toh hoile toh moikhan government, Nagaland government, state government etu sabo ebar. Etia Nagaland government laga saise koile bishi jaga te jhamela, jhamela, jhamela hi ase. Etia public manu kiman bar protest jai kena ase, kiman bar etu strike jai ase, kiman bar agitation jai ase, apuni khan bi etu sob dikhise. Etia present etu scholarship nadia laga nimite students khan toh protest jai ase. Aro olop din age te etu pen down strike bishi deri etu thakise. Eneka continuation strike, continuation protest, ekta nahole ekta, ekta moikhan eneka agitation kura laga, protest ja laga etu dikhibo parise. Kile etu khan ahi ase? Leadership, leader bhal nathaka nimite, tai laga administration etu thik nathaka nimite eneka protest eneka ola laga bishi dikhise. Kile mane public laga demand, public khan laga bhabana te nahoi kena takhan laga khushi khushi kuri kena ja nimite eneka protest khan jai ase. Aro kunba laga favor kura nimite eneka protest, agitation etu khan ja laga etu bishi dikhibo parise. Government te good leader thakise koile eneka khan jhamela khan na olabo ami laga hisab te. Kile mane takhan he decision loi, takhan ki eneka kuribo, takhan eneka decision loi kena etu khan kam kura laga dikhibo parise. Hoile bi takhan laga bitor te etu knowledge, takhan laga bitor te etu wisdom, Isor para dia laga, etu bishi komti hoina ase naki, moi eneka bhabise. Galti thakile bi kunba manu toh uthi kena etu nahobo, etu nahobo lage, etu kobo lage laga, eneka bi thakise. Hoile bi takhan ketia decision loi, eki logote decision loi kena resolution ola laga. Etu khan nimite hi leadership etu weak hoi nimite hi Nagaland te toh government side phale toh bishi eneka jhamela ola laga moikhan etu dikhibo parise. Corruption bi bishi hoi jaise. Kile corruption bishi hoi ase? Etu bi leadership laga weakness ase. Ekta leader, ekta head, tai para administration thik cholai thakise koile, tai laga niche khan etu control kuribo para laga etu bi dikhise. Etia Nagaland te sabi, sob jaga te government side phale corruption, corruption he hoi jaise. MLA aro ministers khan ekla nahoi, hoile bi bureaucrats khan, contractors khan, alag alag level te he sob etu corruption thaka laga etu dikhise. Kun laga weakness ase? Leader laga weakness ase. Leader para etu opor para sob eneka bon kurile, tai voice olaile eneka bishi nahobole thaka. Hoile bi tai laga weakness etu thaka para eneka he etia bi jai ase. Hoile bi etu laga ekbar saise koile khali etu present laga government etu bi blame kuribo napare laga ekta ase. Etu kote para shuru kurise, ketia para shuru kurise Nagaland te eneka corruption jai kena thaka laga? Etu khan bi ekbar moikhan sabo lage laga ekta ase. Moikhan etu ekta hunise, poila laga ministers khan, poila laga chief ministers khan, etu budget etu sob cholabo napare kena etu central government ke wapas kuri dise, etu bi hunise. Etia laga government aro etu compare kurile sapna te he hua laga etu dikhibo parise. Aro second point toh hoile toh etu public leader, etu civil societies laga leaders khan ebar etu bi sabi. Etia bishi manu bi etu bhal manu bi thakibo pare. Hoile bi moi laga hisab te saise koile, etia Nagaland laga public leaders khan, civil societies leaders khan, bishi manu bi voice out nakura laga, Naga manu laga, public laga etu dukh etu voice out nakura laga etu dikhibo parise. Ekta public leader thakile, apuni kobole public laga grievances, public laga dukh etu kobole apuni laga right ase. Apuni tu kile mane public laga leader ase. Public manu khan ketia dukh pabo, apuni khan etu voice kuribo lage. Etu nimite apuni khan leader kuri ase nohoi. Moi etu bi ekta kobole mon ase. Hoile bi etia Nagaland te saise hoile public leader, civil societies, alag alag organization khan laga leaders khan etu silent howa laga bishi jaga te dikhibo parise. Kunba manu toh voice out etu bi kura etu bi dikhise. Hoile bi mom pura di kena eneka kura laga eman dikhibo para nai. Public leader ekta hoile toh apuni kote public nimite bia hoi kena dikhise, apuni etu voice kuribo lagia laga ekta ase. Ami laga hisab te moi eneka bhabise. Hoile bi etia saise koile bishi jaga te public leaders khan etu government, state government hi chola nishina thaki jaise. Ekta election jaile bi government hi touch kura laga etu bi dikhe. Aru etu ketia tai voice out kuribole thaka, hala kuribole thaka time te poisa para hi muk bon kuri dia laga eneka hi thaki ase naki Nagaland te? Etu nimite hi public leaders khan bishi jaga te etu voice out kuribo napara hoise naki? Etu khan sob saise koile toh weakness leadership tate hi olabo moi laga hisab te. Dusra point etu hoile toh moi etu religious leaders khan laga weakness etu bi dikhia para moi kobole mon ase. Etu top level te administration nathakise koile toh tai laga niche thaka khan bi sob loose howa laga etu bishi jaga te tate bi dikhibo parise. Etia na religious leaders khan hoile bi etu nahoa laga, etu namilia laga khan bi bishi kuri kena jai ase. Hoile bi administration thik nahoa para eneka laga kam bi kuri kena ahi ase naki? Moi eneka bishi jaga te dikhibo parise. Tai jodi administration thik cholai kena thakise koile, tai laga kam tu ki ase? Etu kuri kena jaise koile toh etu church te aru church leaders khan bi eman nahobo lagia laga ekta bi ase. Hoile bi nijor laga kam tu ki ase etu najani kena etu khan nakore nimite church side phale bi ekdum bhanga bhangi hoi kena jai ase naki? Moi eneka bhabi kena thakise. Apuni khan toh hoile toh Bible toh bhal para jane. Bible toh kineka likhi kena ase, apuni khan etu bhal para jani ase. Hoile bi moi laga hisab te, apuni khan teaching kuri kena ja hisab te, apuni khan etu bi follow nakore. Apuni khan koi ase, hoile apuni khan bi follow nakore laga etu dikhibo parise. Moi apuni khan koa nishina, tate apuni khan koa para jania nishina, Jesus laga teaching aru Bible te koi kena thaka laga, dukh sukh thaka manu khan ke morom kuribi, bimar thaka manu khan laga then hat bia khan ke morom kuribi, eneka toh clearly koi kena ase. Hoile bi Nagaland te saise koile etia etu khan laga kam kura toh bishi komti dikhi ase. Moi eneka bar bar koi kena jai ase. Bishi jaga te Nagaland te etia kha loa nathaka, bimar hoi kena ekdum napara, eneka laga bishi dikhise etia. YouTube te he bishi dikhi ase. Apuni khan bi etu ketia video etu dikhibo, apuni khan bi etu ekta apuni khan laga kam toh kuri dibo lagi ase. Apuni khan poisa toh ase, moi jane. Church leaders khan, NBCC khan, aru nijor laga executive councils khan, apuni khan toh poisa toh bishi ase. Apuni khan ketia eneka video olabo YouTube te, apuni khan bi sob dikhe. Apuni khan poisa kiman modot kore tate. Aru apuni khan nijor laga manu ahi kena sabo lage laga ekta ase nohoi. Aru kon manu eneka dukh pai ase, etu khan dikhile apuni khan first jai kena etu khan protect kuribo lage nohoi. Hoile bi apuni khan laga bishi jaga te fail hoise. Apuni khan etu khan nimite he meeting kuribo napara hoise, ami laga hisab te. Hoile bi ketia building ekta banabo, ketia project ekta banabo, etu khan toh hoile toh bar bar meeting kore. Hoile bi ketia apuni laga kam etu nathaka manu khan ke aru napara manu khan ke morom kuribi hoi kena Bible te likhe nishina, etu khan laga kam low paise hoile toh apuni khan meeting bi kuribole time napai naki? Moi tate bishi moi laga mon bikhai. Apuni khan laga kam toh nahola jaga te bishi etu mon di kena ja laga etu dikhi ase. Aru ekta jaga te church banai na thakibo, example, napari kena thakibo. Hoile bi etu khan ke modot kore na nakore? Etu khan ke modot kuribo lage nohoi. Kote napare, tai bi apuni laga under te thaki ase. Apuni khan etu khan sabo lage nohoi. Moi etu bi ekta ekdum mon napunche laga etu dikhise. Baptist khan toh hoile toh ekjon ekjon ke modot kura laga bishi komti dikhibo parise. Moikhan etu Catholic aru Pentecost khan etu khan saise koile, taikhan kote development kuri ase. Etu central para ahi kena etu khan modot kura laga moikhan etu bishi jaga te dikhibo parise. Ekta side te kote church banai ase, Catholic hobi, Pentecost khan hobi, central para poisa sanction kuri kena taikhan laga church banai dia laga etu khan bi moikhan dikhi ase. Aru kote etu taikhan lagi ase, taikhan etu opor para, center para ahi kena taikhan ke modot kuri kena taikhan eneka dangor howa laga etu khan bi moikhan dikhibo parise. Hoile bi Baptist laga side te saise koile etu laga tu moi dikhibo para nai, if I am not mistaken. Apuni khan kuri na thakibo pare, hoile bi moi najane nimite etu koi ase. Age te koi nishina, kote under NBCC te thakibo. Church banai na thakile bi apuni khan kiman modot kuri kena jai ase. Eneka laga hisab te moi etu koi ase. Dusra denomination khan toh hoile toh eneka ekjon ekjon ke modot kuri kena kote lagi ase, tate poisa hali kena taikhan phat phat kuri kena ja laga etu dikhi para moi etu koi ase. Aru dusra point ekta toh hoile toh Naga political groups etu laga bi ekta leadership weakness howa nimite iman mangi kena ja laga etu dikhi ase. Etia 30, 31 faction hoise, group hoise hoi kena koi ase. Bishi asurit lagise. Ki nimite eneka bishi manga mangi hoi ase? Weak leadership. Etu leadership etu tai laga administration thik nathaka para hodai etu notun jonom kuri kena jai thaki ase. Jodi etu leadership ekdom bhal para chuli kena thakise koile toh, aru administration thik kuri kena dusra khan ke sob mon mili kena kotha kuri thakise koile, eneka nakuribo pare laga ekta ase. Hoile bi ekta route olabo, tate nijor laga benefit, dictator hobo nishina taikhan hoi ja laga thaka para tai laga mon etu rukhibo napari kena alag hoise, alag hoi kena etia alag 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 bishi hoi kena ase. Etu khan bi sob etu weak leadership etu khan nimite jamila ola laga moikhan etu bi dikhibo parise. Etu para Naga manu khan bishi ase, bishi jaga te Naga manu leadership weak howa nimite etia Nagaland toh muria laga dikhi ase. Eneka he jaise koile toh Naga manu toh aro uthibole naparibo. Hoile bi etia Naga youth generations khan, moikhan etia uthi kena etu khan laga voice out kuribo lagi ase. Kote galti ase, kote right ase, etu khan moikhan voice out kuribo lagi ase. Ism nathakibi. Ism thaka para Naga manu ke morai dia laga bishi jaga te dikhise. Ekta tribe etu sabole mon nathakile, tai bhal kam kurile bi tai ke promote nakure laga, etu khan bi moikhan dikhi ase. Manu laga mentality etu dikhi ase. Apuni laga sabole mon nathaka tribe etu bi bhal kam kurile apuni appreciate kuribi na, apuni bhal kam kuri ase kobi na, apuni khushi pa laga jati, tribe etu biya kam kurile apuni tate tai ke condemn kuribi na, biya ase, eneka nakuribo lage, eneka kobo lagi ase public manu khan. True is true, white is white. Moikhan etia eneka hobo lage laga time hoise. Aru etia koise koile toh kon hosa kobo, kon mon dangor hoi kena hosa koi dibo, olai dibo, etu khan ke bishi blame kura laga etu bi dikhe. Etu nimite society biya hoi ase. Etu nimite leaders khan bi kobole bhoi kha ase naki? Moi ketiaba toh eneka bhi bhabi ja laga dikhibo pari ase. Hoile bi Naga public manu khan, apuni khan, moi khan etu nakuribo lage laga ekta hoi ase. Society bhal hobo nimite ki bhal ase, ki biya ase, black aru white etu alag kuribo lage laga ekta ase, mix nakuribo lage laga ekta time te ase hoi kena moi aji etu ekta share kuri ase. Last te moi koi kena jai thaka laga, nijor laga kotha etu ketia bi kobole toh napahoribi. Kila mane etu toh bishi important ase. Kote thakibi, apuni laga bacha khan ke kotha kuribi, apuni bacha khan ke apuni laga kotha etu pass kuri dibi hoi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.